o'r cwestiynau mae pobl yn hoff o ofyn i fi ydy beth sy'n dod gyntaf pam ti'n sgwennu'r gân? Efo'r gerddoriaeth neu y geiriau neu'r lyrics? A dyw'r ateb ddim wastad yn un syml, achos i fi fel arfer mae bit of both yn digwydd chydig bach o'r ddau, sef bod y melody hefo rhyw fath o awgrym o lyrics yn ddi, a weithiau mae'r lyrics hefo rhyw awgrym o y melody maen nhw eisiau ti ganu nhw iddi, os yw hwnna'n neud synwyr. Ond heddi, mwyn i ni fod yn glir, ac fel bod gyda ni system clir i ddilyn, ni'n mynd i fynd hefo y lyrics, y geiriau gyntaf. Felly, y cwestiwn gyntaf i chi heddi. Sut wyt ti'n teimlo? Yn bersonol, fi teimlo bach yn self-conscious achos bod fi ar gamera yn trio sgwennu cân, a fi erioed i wneud hwnna. Felly, mae hwnna yn rhywbeth fi'n teimlo nawr. Dwi hefyd yn ymwybodol falle bod dudalen wag neu'r blank page, the tyranny of the blank page, yn gallu bod yn rhywbeth sy'n eitha overwhelming. Ag mae yna lot o artistiaid wedi sgwennu caneuon am hynna, a maen nhw'n ganeuon ffantastig. A dyna beth fi'n mynd i wneud heddi, fi'n credu, ydy aros efo'r teimlad hyn o ansicrwydd. A fi yn mynd i drio sgwennu just syniadau, dim rhaid bod â chi linellau llawn, falle just fragments neu just geiriau sy'n apelio i chi. Yn enghraifft, falle bod chi just moyn sgwennu ofn neu unrhyw beth. Just llenwch y dudalen gyda teimladau. Ac os chi ddim o reidrwydd yn teimlo unrhyw beth ar hyn o bryd, un tip bach arall fi'n hoff o ddefnyddio ydy pethau gweledol yn ystafell. Falle bod yna rhywbeth yn ystafell sydd jyst yn tynnu'ch sylw chi. Fi yn mynd i dechrau jot o pethau lawr. Na i roi chydig bach o amser i chi a croeso i chi roed y fideo fan hyn ar pause tra bod chi hefyd yn llenwi'ch tudalen chi gyda pethau. OK, go. OK. Mae yna rhywbeth yn dechrau ymddangos ar y dudalen fan hyn. Nes i weid ar top y fideo bod na ddim magic yn perthyn i sgwennu caneuon. Dydw i ddim yn credu hynna'n llwyr. Mae yna magic. Achos falle be newch chi ffeindio ydy wrth bod chi'n dechrau rhoi geiriau lawr ar bapur, mae yna pethau yn dechrau awgrymu i hynna'n, a fi'n caru'r teimlad na o agor y llifddorau bron. Mae e fel ti'n rhoi caniatad i dy hunan sgwennu un peth, a cyn bod ti bron yn sylwi, mae yna llif o bethau yn dod. So, beth sydd ar y dudalen fan hyn ydy ofn, a wedyn o'n i wedi sgwennu dim byd i wneud, dim byd i ddweud, o'n i'n hoffi'r odl na, ond does ddim rhaid bod lyrics chi yn odli o gwbl. Just istedd wrth y ffenest fel delw. Dal i aros am y geiriau. Pam nes i sgwennu delw, nath rhywbeth yn ymhen mynd, mae delw yn swndo fel dal. So fi'n licio chwarae dy geiriau fel na, mae croeso i chi. Os chi'n ffindo rhyw synnau bach tebyg mewn geiriau, mae hwnna'n rhywbeth chi'n joio. Newch e. Dim byd yn gywir fan hyn. Ond dim byd yn dod. Dyw e ddim yn gân eto. Ond mae yna rhywbeth yn dechrau cymryd rhyw fath o siap. O leia fi'n gwybod be fi'n sgwennu am nawr. Fi wedi sgwennu pen dinas. Nawr, os ydw i'n edrych trwy'r ffenest fan hyn yn ystafell fyw, dwi'n gweld mynydd neu hen gair pen dinas, a mae'n anhygoel, a mae'n rhoi gymaint o ysbrydoliaeth i fi, achos mae mor hen, a fi'n gwybod bod wedi bod na ers mor hir yn yr ardal. Oedd pobl yn byw ar y bryn na, beth o'n nhw'n meddwl, beth mae pen dinas yn meddwl pan mae fe'n gweld fi fan hyn yn trio wneud hyn. So o'n i'n meddwl am y syniad hyn o pen dinas fel person. So mae da fi rhywbeth sy'n bach yn swndo fel kit gan nawr, a mae hwnna'n dweud, o pen dinas, cod dy ben, yw pen dinas hefo pen, stim ots, paid a phoeni,
Pendinas. Fi ddim yn gwbl hapus gyda hwn eto, ond fi'n teimlo fel bod yna rhywbeth yn trio amlygu i hynna'n. Mae yna rhyw deimlad, weithiau ti'n gallu teimlo beth yw teimlad y gân, a fi'n teimlo fel bod y gân hon, wel, se fi hefo gair Saesneg, byddwn ni'n gweud wistful, neu can sbio drwy'r ffenest ydy hon. Be sy lawr y lôn, be sy mas na, be fi'n neud fan hyn. So fi'n mynd i trio cael go bach arall nawr. Fi'n mynd i fynd trwy beth sydd gyda fi, dechrau trefnu nhw. A pan fi'n gweud trefnu nhw, fi just yn mynd i trio pwysio fi hynna i weld os fi'n gallu bod bach yn fwy clir gyda be fi'n dweud. Byddech chi'n gallu meddwl am hwn fel trefnu nhw mewn i gerdd. Os chi wedi sgwennu cerdd, boed hynny yn ddiweddar neu yn ysgol hyd yn oed, ych chi'n cofio sut oedd hwnna'n teimlo. Mae be ni'n neud fan hyn yn eitha tebyg i trefnu lot o bethau gwahanol mewn i un gerdd. So bod yna rhywbeth yn clymu'r pethau hyn i gyd at ei gilydd. Fel bod yna rhyw fath o ystyr a llif. So dyna beth fi'n mynd i wneud nawr. Fi'n gobeithio bod pethau yn mynd i wneud sens wrth i fi mynd ati drio ailwampio fan hyn. Felly rhowch bach o amser i chi wneud hyn. A na i weld chi mewn munud. Nath rhywbeth ddigwydd fyna. Falle newch chi ffindo bod hwn yn digwydd. Wrth i fi trio gweithio allan beth yn union o'n i'n trio gweud. Nath y gân dechrau ffurfio. Dim byd i ddweud, dim byd i wneud. Iste wrth y ffenest fel delw. Byd trwy'r ffenest ond dwi'n dal i aros am rhywbeth i ddod. Pendinas. A o'n i'n licio y pendinas achos oedd e bron yn odli gyda aros, ond ddim cweit. A fi enjoyo pethau sydd ddim cweit yn odli achos maen nhw bach yn fwy diddorol. So dwi'n dal i aros am rhywbeth i ddod pendinas. A wedyn oedd da fi, pendinas, cod dy ben. Mae'r adar yn hedfan. Sa'n siŵr os fi'n hapus fan dy hedfan. Achos mae pawb yn gwybod bod adar yn hedfan. Falle bod yna ffordd fwy diddorol o ddweud hyn. We'll see. Dyw'r byd ddim ar ben, ac mae'n hawdd os ti'n gwybod y ffordd. Sa'n siŵr beth fi'n meddwl fyna, nath e jyst dod mas. Mae'n hawdd os ti'n gwybod y ffordd, ond dwi ddim. Nith licio hwnna. Nawr, dwi dal ddim yn gwbl hapus efo be dwi wedi sgwennu fan hyn ar y dudalen. Dwi hi ddim yn teimlo fel can llawn eto o bellffordd, ond fi'n hapus efo'r delweddau, fi'n hapus efo'r teimlad, y teimlad eitha hiraethog, gofyn cwestiwn yna, sbio drwy ffenest. Felly, dwi yn teimlo nawr bod fi'n barod i ddechrau ffeindio y melody. Ac yn y rhan nesaf, beth am i chi ymuno gyda fi a newn ni drio ffindo melody i'ch can chi hefyd.